Uju. Okei, vaata. Oh, auto. Sõttu või? Oh, jah. Miks? Noh. Noh või? Noh, jah. Oota. Noh. Oota. Kus sa oled? Ma ei näegi. Saad aru või? Ah, siin. Tume, pime on ju. Jaa, ma tean. Sa ei näe. Näen, nii näen. Ma näen su valged ujukaid. Okei. Noh. 1, 2, 3 ja need valged ujukad kaadavad. Tule! Tead, siin pole vapsi näha praegu. Jopu! Natuke näen. Ära mine nii kaugele. Ei, ma ei lähe. Oi, ma hüppaks praegu ette meelega. Ei tohi. Uputaks su ära. Jou. Jou. Pane jala põhja. Mis sa see jalaga niimoodi lükkad? Ma lihtsalt. Sa mõtsid või? Ma vaatan, tein niimoodi kogu. Ma vaatan ka, jah. Peaaegu konnene. Niimoodi on konna. Mhm. Oska hästi konna enne. Mhm. Hästi ära või? Või siis siit ära või? Sitak. Saaks jälgile ka, aga ma ei saa muidu mulle pats märgis. Oh, sul ongi see märg juba. Olgu. Jaa. Ei ole nii palju. Ma lähen. Tavai.